O ran gefnogaeth, mae aelodau eraill y tîm Cymraeg, sef Janice Morgan a Lisa O'Connor, yn gefnogol iawn. Maen nhw'n helpu gyda chywirdeb fy iaith a fy ngwaith trwy'r amser. Mae Lisa yn hefyd helpu fi fel rhan o'r gynllun mentora yn y coleg, jyst i helpu i ddatblygu fy iaith a wneud yn siŵr o sicrhau yr ydw i'n cadw fy iaith.